i haglediad rhif 52! Hell yeah! Ymhell dros yr hanner cant rwan, da ni jyst yn hedfan fewn i'r millennium newydd hefo llwyth o bethau i chi heno yma. Mae Bryn yma. Hooray! A mae Iestyn yma. Hwy daw yw. Heddiw heno yma fyddwn ni yn siarad amdan Alexa, lightbulbs, pixels a radios sydd falle ddim y combo mwyaf cyffroes, ond nhw'n ni neud o'n gyffroes i chi heno. Wrth i ni gychwyn off, a fel da ni'n neud bob tro, mi fyddwn ni yn cychwyn hefo asesiad o drinks y noson. So beth yn y byd mae pawb yn yfed ar hyn o bryd? Dwi'n yfed bullet bourbon. Glasiad credig iawn yn hyn. Dwi'n impressed. Yeah. Bullet bourbon. Ydy hwnna wedi wneud o actual bullets? Actual bullets. Mae wedi cymeru bullets iawn o gana yn America. Di toddi nhw lawr i wneud bourbon. Mae o'n... Fi'n eitha impressed. Neu dwi wedi wneud allan o Steve McQueen's? Bach o'r ddau. Ti'n gallu prynu'r special edition, a mae hwn wedi actually wedi wneud allan o chwys Steve McQueen. Lush. Gwynedd. Calling Gwynedd. Rydyn ni yn Gwynedd heno yn yfad Glenmorangie a midwinter night's dram. Hww. Wyd ac yn wir y wiw. Yeah, mae'n rhywbeth inspired by the Great Scottish Winters. Dwi'n gwybod, mae'n neud rhywbeth i neud. Those great ones, fi'n cofio reina. Mae'n amazing. Llawn o gwybod bach. A annibyniaeth, yay. Ti'n eitha siarad. Please pad y gofyn i fi. Man, yr yw hanes i hwn. Mae'n rhyw hwyr rhan, dwi wedi gofyn. Fel ddedon ni yn y preamble cyn cychwyn recordio, oedd Iestyn yn gweld hwn ac yn mynd, oh my god, ti'n scraping the bottle of the barrel fanna. Ac yn i'n mynd, fi yn. Ar hyn o bryd, dwi'n yfed Aldi's own Church's ginger wine. That's right. Does dim botel neis o win ar agor, mae'r sac i brynes i o Lidl yn uffernol, a mae'r port neis i gyd wedi'r rhedeg allan. So dyn ni'n stuck ar drinks nadolig. Da ni'n classy outfit gwael yma. I know, ti'n cofio pan oedd gen i fel, cwrws lleol, really nice. Na, sorry. Mae wedi cyrraedd y ginger wine stage. Mi nas i gael paned o goffi cyn cychwyn recordio. Mae'n hanner 8 o gloch yn nos rwan. Mae'n dod i diwedd y flwyddyn. Mae'r budgets di cael di stretcho. Slasho. Mae'n fyw ar rhywbeth wan tan y flwyddyn newydd. Lle mae'r budget newydd yn dod i fewn. Beth sy'n really wael ydi, dwi'n really licio coffi, right? Dwi'n arno fe. Ond mae coffi'n cysau fi. Fel, dwi go iawn rwan. Just, mae'n gyrru fi... Ti'n fel pan ti'n rhoi coffi i anifeiliaid a mae'n neud nhw'n sel? Na beth dwi'n cael. Gai fod yn onest efo ti, dwi'n rioed wedi rhoi coffi i anifel. So, dwi'n gwybod. Nes i rhoi coffi i scamp yn terrier bach ni, achos gathen ni fynd allan i gampio yn yr ardd, oedd yn really gyffroes nôl pan mae'n eisiau 10 oed. A nath na mam, rhoi paned o goffi mewn flasg bach o goffi ac yn meddwl, mae scamp yn really oer yma ti allan. Beth am mynd y fo, gael coffi poeth o'r flasg. So nid yn unig nath o losgi dafod, ond oedd o hefyd yn wedyn yn gorwedd yn edrych yn really sel ac yn chwdi drwy'r pnawn. Diolch am hynna, scamp, am gymryd y bwled a dysgu fi bod caffeine yn beth really wael. Ond dwi'n really licio fleso, achos gafon ni pacet bach o fel coffi gwir, twyd fel gower coffee roasters. Right. A mae'n hyfryd. Ond mae'n hollol full caff. So dwi'n cael o. A wedyn mae'n joints i gyd yn mynd i gyd yn stiff. A wedyn dwi'n troi fyny hen ddynes bach paranoid. Ond mae'n mor neis. Mae'n atgoffa fi o beth i gwyddoedd i fi ar Radio Cymru bore yma. A ti Radio Cymru bore yma? O, nath nhw allan tweet fi allan ar Radio Cymru bore yma do. Cymru Mwy neu Radio Cymru? Radio Cymru, o'n i'n gwrando ar Radio Mwy yn y car am fod oherwydd dos am dab neu be bynnag yn efo. So ie. Ond ie, os da chi'n edrych ar y Twitter thing ma werth... Dio ddim werth i weld. Just
sôn am celiacs oedden nhw, ac fod, ti'n gwybod, fi eisiau offer un am fwyd. Does am rheswm i bobl bita bara smalio os dyn nhw'n angen bita bara yn y lle cynta. So, then I went off. Neth paleo Iest dod allan o'r ogof efo fel clwb a carw dros i ysgwydd. Hulk smash up o peth, ie. Nhw dros di penna nhw, a wedyn nath nhw cael cega gadael fi lonydd. A gadael y gwenith lonydd i. Dyfu yn neis yn y cei, a gafra just roi lonydd i bawb arall. Let it run free. Gadael i Russell Crowe, just brwsio fo, efo i law, o hyd. Dudes, bosib iawn bod hi'n amser symud mlaen i'r actual tech. Dyna be mae bobl yn eisiau gwrando ar. Dwi'n siŵr. Yeah, probably. Eisiau clywed ni yn gyfalu am technoleg a be mae o'n bosib yn gallu wneud. Actually though, like, episode yma, mae gen ni 2 ddarn o tech sydd actually wedi cael ei brofi gan 2 aelod o'r tîm. Yn amlwg iawn, nid fi ydi un o'r aelod o'r tîm yna, cys dwi ddim yn gadael y tŷ. Just yn eistedd mewn cornel dywyll ddim yn gwrando ar y news ac yn gweddio bod 2016 yn mynd i orffen yn eitha gyflym. A ddim bod ni ddim yn colli mwy o celebs da. Celebs gwael. Gwyd i cael gwared ar celebs gwael i gyd. Go iawn, right? Mae 2016... O'n i'n yn cael bwyd efo'r teulu, a oedd plant di rhedeg ffwrdd yn mynd, they mind me down, mam. Fair enough, fine. Ddal o fi jyst yn eistedd na, ddyn ni'n meddwl, diw, nhw'n i gael botol o wyn. Fine, nethon ni orffen hwnna'n eitha fast, fel bod hi'n 2016. A nath o jyst mynd, ti'n gwybod, mae Lenny di bod mor ridiculous. Mae'r whole thing Trump-Clinton ma yn dechrau fi, a ni'n mynd, ydy, mae'n rili dechrau'n fi. A wedyn nath Hal mynd, ti'n gwybod be, swn i'n mynd surprised sa sefo fel hon bys ar flwyddyn lle da ni'n ffindio, like, extraterrestrial intelligence hefyd. Just achos, mae o just mor debygol ar holl crap ma sydd wedi digwydd. A dwi ddim yn jocan, am eiliad, nath brain fi just mynd, sound, probably. Oedd brain fi'n barod iawn i gredu mewn extraterrestrial intelligence. Neu just bod fel aliens i gyd just yn dod lawr a fel enslavio ni neu rhywbeth. Achos fi'n barod iawn i gredu hwnna ar ôl crap Lenny, ti'n mo? Sorry dudes. Wel, gwneud gyd i ancio fo Elon Musk i Mars fydden oce. Ynde. O'n i gyd i fyw fyna. Iestyn wedi pinio hwn ar ein Google Spaces ni. Mae Elon Musk... him off of Tesla fame, off of... Be arall mae di bres arno? Be nath ei bres ar? Y power walls wan ma'n neud hefyd. Mae hynna'n dechrau gwerthu yn Mhrydain hefyd. Lle ti'n hwcio fyny the solar panels i'r battery rack massive ma ar dy wal. A mae hwnna'n storio digon o egni i chdi pweru dy dy wedyn, so ti'n completely off-grid. Ond fod mae yna bobl di bod yn creu battery packs i gasglu'r egni off y hael. Ond fatha ers blynyddoedd mae di fod fatha batteries ceir di wairio i fyny i gilydd, so neb di wir wneud un lithium-ion gywir call. So hwn di fatha un o'r ein cynta sydd yn mynd i fod mass market. Di ddim lithium-ion batteries yn ffrwydron, really. Os dwi'n spectacular. So ddim... ffôn Samsung poeth yn fy llaw. Ond ti'n gweld efo stori yna, mae'n briliant, oherwydd fod y ffordd mae'r media yn gweithio, ffordd mae pobl yn edrych ar Samsung o'n, mae'n dechrau trwy rownd yn dweud, I want a new dishwasher. Don't Samsung make dishwashers. Don't Samsung make things that explode. A so wedyn mae dishwashers will explode. O'r holl gwmni wedi mynd i chwal. Yn fod nath rhywun deud Samsung's phone explodes a ddim deud the Note 7 to bod. All the other phones are fine and dishwashers don't come with batteries. Be arall mwyn nhw'n neud ta? Mwyn nhw'n neud engines ar gyfer beth o'r dwi'n meddwl? Beth ti'n Elon Musk? Na cyn bod Samsung. Samsung. It's just fel... Wel, so mae Elon Musk... Ond nath o'n fyny efo'r Hyperloop hefyd, do? Do. Wel, nath o'n gychwyn allan fod un o'r pobl tolu PayPal. Do. Dwi'n fanna nath o'n bres. A dyn... ers hynny wedi bod yn sort of fatha'r peth agosas gyda ni i Iron Man. Mae o'n totally Tony Starkio i.
Achos mae just fel, going to the moon. Na, going to Mars. Wel, ydy'r peth, da ni yn sort of angen rhywun i O, wneud. ti angen y bobl i gymryd y camau So unfawr mae mae'n. bloody loopy. Pwysio beth o de. Ie. Chos da ni sort of dod i'r sefyllfa wan lle mae lot o'r pethau bleeding edge mas gyda ni. Mae'n cael reoli cyn cwmnïau enfawr sydd yn neud tomar o bres yn mwyn y lain cadw ni'n unrhyw lle da ni wedi cyrraedd. A cadw chdi i subscribio i Office a teipio'n Word. Na, so mi o'r stori lle oedd ni falf arbennig oedd angen i gael i rocedi gallu mynd i fyny'r gofod. A ond un cwmni oedd yn gallu adeiladu hein i'r spec cywir. So mae SpaceX yn mynd at hein a dweud... So SpaceX ydy cwmni, neu subdivision gofod Elon Musk, neu Tesla Corp ydy... Oh god, mae'n swnio fo... Fi'n swnio fo rhywbeth allan o Marvel Comics wan. Ie, well, SpaceX ydy enw'r cwmni, mae nhw wan yn dweud, oce, da ni isio... da ni isio yr falf ma, mae nhw'n dweud, oce, da ni'n gwni couple of million quid. Just am rhyw falf bach tiny ma. Ac mae Musk yn dweud, cer i grafu, wasi. Mae'n heirio tîm enfawr engineers wedyn i adeiladu fersiwn nhw hunan o'r falf ma. A datblygu fo chwarter y cost a i spec i safon uwch. Ac mae'r cwmni dod yn ôl yn dod yn ôl mewn 6 mis dweud, oce, gret, da chi eisiau prynu'r falf yma? Dweud, na, da ni wedi gwneud un yn hunan, so we're all good. A maen nhw'n gwneud pethau fatha arbrofi efo glanio tameidio o rocket ar cychod yn ganol y môr. A mae'n sôn y stwff fatha bleeding edge. Mae hwn yn stwff dyle bod graphic novels yn cael ei wneud o. A mae'r sort of thing lle mae'n mynd i wneud, cael pethau i fyny'r gofod ac i Mars yr rhatach oherwydd da ni'n mynd i gorfod gwario miliynau o bennau. Dwi'n meddwl rhywbeth oedd yn mynd i costio ffaith sydd o'n biliwn o rhywbeth y person i'n gyrru nhw'n allan i Mars. Ond maen nhw'n gobeithio trwy gallu datblygu'r technoleg yn iawn, fydden nhw'n gallu dod o lawr rhywbeth oedd 200,000 allan lawr i 100,000 y person. So sy'n meddwl amdano fo? Chos o'n i'n gweld bobl Virgin Galactic yn siarad ar y fideo, achos yes, dwi wedi rhannu fideo fo ni o ran y press conference mawr gneithwyd. A does na ddim lot yn siarad amdan be maen nhw'n mynd i wneud ar ôl cyrraedd yna. Yes, allan ni gyrru ti am yes test i'r blaned goch? Wel, fydra i just echmygu fi yna fatha Matt Damon ac I'm gonna science the shit out of this! O wahanol iawn i Matt Damon, fysa bob dim really yn each fan ac fysa ni yn stuck yna ac fysa ni ddim yn science your shit allan o'n byd. Designiad y ffordd allan o hon, yes? Mae'r UI ar y bloody thing microwave ma'n rubbish. Fucking shit. Dyna sy'n ni'n neud. Ond ti angen rhywun fatha cyn ti stwff fatha Kennedy yn y 60au dweud da ni'n dewis mynd i'r lleuad just Pam? Cos mae na. Why not, de? Ac... lot dod allan o'n o do. Ie, ti'n pwysio pethau, ti'n pwysio allan. A da ni'n darganfod pethau trwy arbrofi a neu pethau yma. Mae nhw wedi chwthu fyny toman o rocedi just trwy arbrofi trwy gwybod os mae'n bosib neu pethau. A mae bob byd yma fel da ni'n neu mwy a mwy o'r arbrofi yma. Mae pethau'n gwella. Da ni'n dod i'r sefyllfa wan lle da ni'n gallu gyrru rhywbeth i fyny a glanio yn ôl. Problem ydy gyrru fyny wedyn. Ond mwy a mwy da ni'n neud, gorau byd pethau yma mynd. A fydden ni'n gallu defnyddio'r pethau yma i neud pethau diddorol. Fydden ni'n gallu gyrru stwff i fyny cael arbrofi yn y gofod oherwydd mae'n hawdd i ni yrru pethau fyny na wan. Chos mae'n costio chwarter y pris a godd o 2 flynedd yn ôl, 3 flynedd yn ôl.
na'r thing, oedd o'n bach o concern pan oedd nhw roed y gair allan ar y stryd yn dweud, dylai fod y bobl cyntaf sydd yn mynd fyny i fod yn ymwybodol ma na, bosibilrwydd cryf bys yn nhw'n marw. Gwyn i'n mynd, well, I suppose os ti'n mynd i'r gofod, mae hwnna'n rhywbeth wyt ti'n really gofod ystyried. Yn gwybod, jyst dio ddim really y mood da ni'n mynd am ar y rhagled. Dwi wedi bod yn, dwi'n cofio lot o documentaries yn dod allan amdan Challenger. Challenger 1986. Lle ath na rocket yn y shuttle NASA mynd fyny hefo athrawes ysgol gynradd, the Teachers in Space programme. A dros cyfnod o... Be oedden nhw'n dweud? Achos y camgymeriadau bach, y penderfyniadau. A mi ath i fyny a mi ffrwydrodd yn yfflon. A un o'r pethau mwyaf anhygol, ti'n upset yn gwachio hwnna, cos mae'n amlwg, mae'r rhaglenni dogfen yn strwythur y fel yna. Ond y be fascinatiodd fi oedd y person nath ffindio a really drilio lawr i weld be oedd yn bod, oedd Richard Feynman. Sef fel The Manhattan Project, Richard Feynman. A dwi'n gwybod, ti just fel, cos mae'n wyddonydd o pethau fel yna. Ond pan ti'n meddwl am rhoi'n meddwl rwy'n mor glyfar hynna, oedd wedi ffigur allan bod y seals ar y tanciau tanwydd wedi wneud o rwber, a gan bod tymheredd lawns bod wedi rhewi dros nos, nad oedd y rhywber yn springio nôl i sealio be oedden nhw fod. A ti'n gallu gweld ar YouTube lle mae o yna yn rhoi y rhywber ma fewn just i wydyr o So mae'n neud practical experiments o flaen yr hearing ma. Ac yn dweud, dyma'n ddigwyddodd. Nes ti just chincio dy fanna? Yes. Oedd hwnna, ti'n gwybod be? Ni'n just taflu'r raglen ma ti gilydd. Ond dyna'n union benatho, just cymryd cwpan a rhoi dy fewn yna. A'r ffaith ydy, pan mae gen ti'n meddyliau fel na, yn gweithio ar y gofod, fel wyt ti'n cymryd bod y tîmoedd yma sy'n gweithio efo SpaceX, a'r ffaith bod gen ti rwy'n fel Elon Musk sydd isio gwthio pethau yma. Ond eisiau gwthio... Mae hyn yn swnio bach yn highfalutin. Ond mae eisiau gwthio dynoliaeth ymlaen. Achos mae gymaint o'r stwff Tesla fo yn mynd yn open source wedyn. Ti'n meddwl? Os yw'n dyna fo, mae lot... Ti sôn... Dwi'n bod trwy fel cwmni fel Kodak. Dyna nhw datblygu technoleg gwych JPEG a'r tynnu lluniau digidol. Ond o'r rhan fwyaf i pres yn dŵad o ffilm. So, trwy pwysio allan technoleg digidol a roed allan, ath Kodak gwylod allan ar farchnad a ath Kodak yn bankrupt. Fes bod yn siwr o fod gallu bod yn weddol hawdd iddyn nhw ista ar y technoleg yna a nadu wedyn datblygiad tynnu lluniau digidol a sydd wedi dal yn ôl y datblygiad am blynyddoedd oherwydd fysa cwmniau methu fforddio talu yr trwyddedau i cael defnyddio'r technoleg. So mae cwmniau sydd gyda ni allan ar y funud efo diddordeb mewn cadw ni defnyddio'r un technoleg achos mae'n effeithio i'r elw maen nhw'n gallu gwneud. So mae o'n neis gweld. So Bryn, mae Tesla wedi bod yn basically yn rhoi'r gwybodaeth na allan yn gyhoeddus i cwmniau eraill defnyddio. A dyna bysau cynllun nhw. So mae y mwyaf mae pobl yn gallu defnyddio'r technoleg. Mae'n meddwl bod y mwy debygol pobl yn gallu dod i cytundeb ar safon sy'n meddwl bod o'n hawsach wedyn i adeiladu infrastructure. Chos problem mwy efo ceir trydanol ydy cytuno ar yr infrastructure a sut i gallu y technoleg battery a sut i chargio fyny'r ffona. So ydy, yr temptasiwn fysa cael bod mae eich cael adapter specific ar gyfer y ffod, mae eich cael adapter specific ar gyfer Vauxhall o falle. Dyna mynd i weithio. Yr unig ffordd mae pobl wedi defnyddio pethau yma di os bod ti'n gallu trefnu mewn unrhyw fel ti'n neud efo tanwydd. Yn union. So, os ti'n
pwysio allan a neud yr R&D a datblygu pethau yma. Mae Ford waan yn mynd i'r troi rownd a dweud, oce, y traffa da ni wedi cael neud efo ceir trydanol ydy problem X. Mae Tesla di datrys problem yna. Gwych. Fy'n ni defnyddio wan y safon yna a datblygu beth yn hynna. Mae'n cymeryd y risg allan i pobl fel Ford sydd yn meddwl bod nhw'n mynd i fod yn hawsach iddyn nhw datblygu y technoleg achos mae'r risg di dyflan, mae rhywun arall di wneud y gwaith calad, mae nhw'n gallu just elwa ar y gwaith yna. Dwi'n really siomedig cyn lleid o geir trydan dwi'n gweld y dweud y gwir, cos dwi'n newydd ddechrau rwan ers cychwyn y mis, mynd am mab i'r ysgol, a dyn ni'n goffo mynd, fi'n really trio peidio defnyddio'r car, achos mae'n embaras yn Caerdydd. Cyn lleid o llefydd saff sy'n ei seiclo felly, so dwi'n really trio mynd ar ffordd ddiogel. A be dwi wedi sylwi ydy, achos bod fi roed wedi goffo cerdded yn rush hour y blaen, mae'r niwl ma o fumes yn anhygoel, ac o'n i roed wedi bod yn profi hwnna cynt, ac os ti'n mynd ar y beic allan, ti'n mynd digon cyflym, achos bod fi'n goffo cerdded, achos bod fi'n goffo mynd ar speed hogyn 4 oed. Dyn ni'n cerdded rhyw filltir. Flip neck, ti'n sylwi anna fo, a mae'n really neud ti feddwl, fel, fallai'm gwyched i geir trydan dechrau just cymryd drosodd, achos swn i'n gwirioni celyn, ond yn amlwg, dydy'r economics, mae'n mynd i gymryd good 20 mlynedd arall i'r niferoedd wella digon i ddod y pethau lawr. Ond fysa ni yn y sefyllfa yma wwan, os fysa GM heb di scrapio i archwiliad i fewn i ceir trydanol, yn bod oedd hynna yn y 90s. Gwynt o'n mynd yn ôl i'r syniad mae gyn... Mae Jim yn dallt sy'n mention petrol yn gweithio. Ie, ond gath nhw i sgwasio gan y cwmnïau olew i gyd i ddeud cael gwarad ar hyn rwan am fod, lle mae pres ni'n mynd i ddod o. Dyna ddigwyddodd. So mae'r cwmnïau olew i gyd efo diddordeb mewn cadw ar un technoleg yn gweithio. So ti angen really cwmni sydd ddim really poeni yn yr un ffordd. A dyna di Tesla, de. Dyna lle GM yn eir wal oherwydd fod oedd nhw'n gwmni petrol i ddechrau ni. Tristwch. Wel, na'r beth, mae mor fascinating, cos dwi'n cofio, dwi'n siŵr nes dwi wedi sôn ar y hacled i'r blaen, darllen erthygl really dda yn y Guardian, nôl pan o'n i'n arfer darllen websites newyddion, #cyn 2016. Oedd rwy'n wedi cael gafel ar yr Tesla, so fel sports car, ond ddim fel 2-seater sports, so 4-seater, dwi'n meddwl yn cofio beth yno. Oedd yr GT fath o beth. Be? Oedd yr GT car. Ie, ti'n meddwl be, car really pwerus, ond trydan i gyd, ac oedden nhw'n trio gyrru o Llundain lawr i De Ffrainc yn ôl. Oedd o'n very, sbiach yn y ni, mewn roadster ni. Ond, oedd o'n gret, cos oedden nhw just fel, i gyd o ti'n neud ydy, pan o ti'n aros rhywle dros nos, o ti'n just yn plygio fo fewn dros nos, o ti'n gallu plygio fo fewn i'r wal, o ti'n gallu cael supercharger mewn certain strategic llefydd ar y ffordd lawr trwy Ffrainc, bys yn charger ti mewn fel cwbl o oriau. Sydd yn neis dwi'n cedi, cos mae'n neud lles i ti stopio, cerdd round, gobeithio just bod y supercharger mewn lle tlws, ti'n o rei. A wedyn, a just plygio fo fewn dros nos, oedd just y syniad yma, ti'n charger dy car fel ti'n charger dy ffôn. A nes fel, mae o mor democratic. Ti'n meddwl, mae'n dod y popeth lawr. Mae hefyd yn neud, mae datblygu yr infrastructure wedyn ni gallu charger ceir wedyn yn mynd i dod ar syniad wedyn, dy pobl yn mynd i dweud, ond ti'n dweud bod hwn yn well i'r amgylchedd, ond mae'r dal wedyn rhyw orsaf trydan sy'n llosgu glo. Ond ti'n meddwl, nuclear. Ti'n hyd y pwynt... faint o lo mae'n gymeryd i llenwi dy gar efo trydan i gymaru olew. Mwy o pwynt ydy hefyd, ti'n dechrau newid ymddygiad pobl, a ti'n dechrau newid farchnad, ti'n dweud, beth ni angen ydy gwella,
gwella'r sefyllfa efo pobl yn gyrru ceir, dwi'n eitha sicr os ti'n dod sa ti'n edrych arno fo, mae'r CO2 a falle ti'n rhoi allan trwy un gwrsaf glo, mwy na thebyg ddim quite mor fawr a yr effaith o'r miliynau o ceir sydd yn gyrru allan ar y swydd fatha hefyd. Os ydych chi'n gwared o'r gwarthag i gyd, os ar methane allan yna hefyd yn Wel, methane oedd yr rocket Elon Musk yn rhedeg ar. So, y peth ydy, ti'n dechrau newid ymddygiad pobl am y pethau fel yna gwella. So, fel ti'n newid yr ymddygiad, mae'r galw ar trydan yn mynd i fynd i fyny. So, fel wedyn, ti angen datblygu gwrsafodd yn gyflymach na da ni wedi bod yn neud o'r blaen. Sydd fel wedyn, mae'n anoddach i ni adeiladu a mae'n rytach i ni adeiladu gwrsaf glo, mae'n rhaid i ni edrych ar bethau solar panels, ar stwff mae Musk yn edrych efo'r power stations ma. A ti'n gwythio'r technoleg trwy newid ymddygiad pobl. Ti'n newid y demand trwy dangos pobl fedrych nhw cael pethau gwell trwy. So mae hyn yn ei fi chydig mwy gobeithiol. Yndi, dyna'n union. Ond bod, dyna rhywun peth ar agwedd pobl, os ti'n cael ei fewn i fatha drugs neu ecosystem Apple, os ti'n brynu iPhone, ti'n fwy dieddol o brynu MacBook wedyn neu iPad neu bynnag. A dyna rhywun peth efo'r, os ni di brynu un o'r Tesla Model 3s ma sy'n mynd i fod yn, y car sy'n mynd i fod yn affordable for all, ti'n mwy debygol wedyn o gael Powerwall a solar panels ar dy do, a wedyn na fo, mae just y momentum yn bildio fyny drosodd. Yndi. Allai weld o rwan, lle wel ti chi'n covered yn yno. Oh, god. Mae yna salesman Tesla yn trio cael ni brynu Powerwall a solar panels ar y funud oherwydd o'n i wedi dangos diddordeb. Ond... O peth ydy, ti'n meddwl ar hefyd, ti'n sôn, chos y Hyna'r wan, mae gen ti blocio fflatiau mynd i fyny byth a beinydd. Ti'n meddwl beth ti'n mynd i gael dechrau wan ydy'r cods adeiladu yma lle mae na Powerwalls stwff fel Powerwalls angen cael ei ychwanegu. Ti'n mynd i gael solar panels mynd i cael ei yn y toia a fel yma mae pethau mynd i ddod ydy ffaith mae mynd i newid y cods ar regs adeiladu i trio cael mwy o bobl i roed y stwff me fewn a fel mae'r pethau mae'n datblygu mae'n fwy o bobl mynd i ddefnyddio fo sydd fel mynd i fod yn well beth Hyna'n really ideal amdan ceir trydanol. Mae o'n ideal, chos ti'n sôn am... ti'n meddwl am ansawdd yr awyr, jyst allan i drws. Mae o'n warthus dros pen. Ti wan yn newid yr ceir petrol i gyd a ceir diesel i gyd am ceir trydan, mae'r ansawdd yr awyr yn mynd i wella sydd yn fel bod iechyd pobl yn mynd i wella sydd yn fel bod... Be sy'n ti'n neud o ran trucks a stwff? Sori, mae hwn yn mynd yn iaffa. Ti'n mynd i fynd i'r un sefyllfa. Ti'n mynd i gael llefydd wan a lle mae cwmniau'n dechrau roed mwy o adeiladu lorries efo yn y reit trydanol. Ma' nhw wedi adeiladu yn do. Do. So, pen ydy, ti hefyd yn meddwl, mae bron yn haws i rhywun cael artec efo Dyle fo fod yn rammed efo solar panels ar y to. Wel, mwy na hynny hefyd. Ti'n meddwl mae gyd ti wan igon o le ar lorri artec i roi tomar y batteries. Oes, ond cario stuff arall y ti fod yn neud. Ond y pwynt ydy, ti'n mynd i gallu cael... Mae'n igon o le i roed y batteries, yn meddwl bod ti'n gallu cael mwy o bethau anna fo, ti'n mynd i gallu newid nhw'n haws i fod yn stwff trydanol yn ytrach na cael stwff petrol. A sy'n beth, hefyd i roi risg llai, chys gyd ti'n petrol a neu diesel ar efo, so mae llai debygol o fynd i fyny mewn fflama. So, dwi'n gwybod. Yes, wyt ti wedi bod yn neidio i ddod fewn. Dwi hefyd eisiau gofyn i ti, gan bod ni ar mater trydan. Mae gen ni yes test. Oes. Oh, hell yeah! Hell yeah! Yonks! Yes, be wyt ti wedi bod yn testio? Dwi wedi bod ar y ffens ers 2 flynedd o ran ers yn ddod allan. Mae Philips wedi bod yn neud bulbs ti'n gallu rheoli efo
dy ffôn, maen nhw'n app i'r ffôn i rheoli'r gola, neu ti'n... Mae'n lot o ffyrdd wahanol ti'n gallu rholi efo, fatha efo IFTTTTD. Ond... So hwnna di fel, if this, then that. Ie. Ond dwi wedi bod yn disgwyl oherwydd, fatha, os dwi'n dod ar bulbs mae fewn i tŷ, sut mae y plant yn mynd i roi gola ymlaen, sut mae y wraig yn mynd i roi gola ymlaen, ac os dwi'n dweud nhw, just agor dy ffôn a roed ymlaen, fatha, na, just o'r bulbs normal nôl i fewn, please. Ond rwan, maen nhw wedi dod o pecyn allan lle ti'n cael remote bach efo fo, sydd efo on ag off, ag efo dimio i lawr a wedyn goleuo. So mae hwnna yn hawdd, mae'n ista fyna, ac maen nhw'n gallu pwyso'r bwtwm, a mae'n rhaid y gola ymlaen, ac mae dim problem. Dwi'n licio y syniad ma. Dwi'n darllen y wefan rwan, mae'n dweud fel light recipes for your daily routines. Create ambience for every moment. So, ydy hwn yn llythrenol, mae jyst yn mynd, wel, dwi'n deffro am chwech, ond dwi'n mysio golau rhillach ar am chwech, neu wedig yn yr ha. Be ti'n neud efo? Sut wyt ti'n... Wel, ti'n gallu gwneud hyn i gyd, ond dwi wedi dechrau off yn fach iawn wrth cael 3 bulb i'r stafell fyw, just i ddechrau i destio allan. So mae'n dod efo hub, ti'n plygio fewn i dy router, a wedyn mae y bulbs yn connectio fyny hwnnw, a'r remote ma. A wedyn, so dwi wedi penderfynu i ddechrau just cael yr ei gwyn sydd yn goleuo o fewn y spectrwm lliw gwyn, so o ryw 2200 Kelvin i fyny i bedio 6,000 Kelvin, rhywbeth fel la. So mae gen ti the daylight a mae gen ti the candlelight orange. So mae hwnna'n apelio i y teulu fod dyn nhw fatha ddim yn gorau cael gola disgo mlaen, ond unwaith maen nhw'n dod i arfer efo, dwi'n meddwl fyddai'n prynu'r rei gola disgo sydd yn ei bob lliw. A byddai'r handi parties ar gyfer y plant wedyn beth? Yndi, yn union. Ond be dwi'n licio amdano fo ydy... Mae'r lamps gyda ni, fatha pam ti'n rhaid law o dan lamp a ti'n chwilio am y nobyn, a wedyn, mae fatha trio USB i fewn computer. So fo hwn, gyda just un bwtwm, a hyd yn oed dwi'n gallu gofyn wrth, dwi'n gallu deud yo dingus i'r ffôn, a deud efo turn on the living room lights, a mae just yn neud o, a mae'n ddallt o, a wedyn dwi'n deud... Ti'n gofio gweithio fo'n Saesneg? Damn it! Ie. Ond dwi'n hyd yn oed yn gallu deud efo turn the lights to 50%, a mae'n dimio fo i lawr i 50%. Nice. A i fi, y geek yn y tŷ, mae hynna'n briliant, so dwi'n mynd gorau codi yn dweud, reit, mae'r ffilm ymlaen nhw'n, dwi eisiau fo off, just read off, a dwi'n mynd gorau codi yn byd. I suppose hefyd, so ti'n gallu cysylltu fo i, fatha, mae'n gwybod, os bod o'r teledu, gallu siarad efo bob peth yn dweud, a dwi'n chwarae ffilm, dwi'n gwybod i dod â'r goliadau lawr i 20% fath o beth. Yndi, mae'na gymaint o recipes wahanol ti'n gallu cymysgu fyny efo fo i wneud. Yn wedig os gyn ti teledu di gael ei wneud gyn Philips, sydd yn gweithio efo fo. A mae gen nhw gymaint, mae nhw wir yn investio i fewn i hwn. Mae nhw gymaint o'r goliadau wahanol ti'n gallu gael gen nhw, fatha bowlenni bach lliw ti'n gallu gael i stafelloedd dy blant sy'n gweithio efo fo. Ti'n be? Mae'n really cool. Mae nhw just yn hyfryd o bethau. A mae nhw'n gweithio, o'n i'n disgwyl o fod dim cweit yn gweithio'n iawn, a fydda ni'n, ond mae nhw'n gweithio'n berffaith bob tro, mae'n instant, so fyddra'n gweld yn hyn yn mynd yn ôl i bulb arall. Waw, beth yw'r prisiau? Dwi'n edrych ar y prisiau wan. Mae un bulb gwyn, mae yna 2 bulb gwyn wahanol. Mae gen ti'r general bulb, fysa chdi'n deud fatha'r un normal, ond sy'n gallu dimio yn 15 pint. Ond dwi'n meddwl na 5 pint, probably, ydy bulb standard, long life, LED ar y funud, mae'n siŵr, ie? Sydd yn... O feddwl o'r holl stuff mae'n gallu neud, dwi'n wedi bod yn... O suppose y pen mwyaf dan efo di
di'r stwff clyfar i gyd, dim yn o bulb, rili, na di. Mae'n fatha rhyw uned ar wahân, dydy. Yndi. Dwi'n edrych... sorry, Est. Os gen ti... Mae hefyd yn gweithio efo'r Apple TV. Dwi'n siŵr sut mae'n gweithio o ran yr ochr Android, ond mae yn hefyd. Neu, os gennych chi iPad, neu math mae'n deud fod ti di anghofio roed y golau i gyd i ffwr pam ti di mynd allan o'r tŷ, ti'n gallu deitha dy ffôn, dor y golau ffwr adra, neu wrth bwys o bwtwm. A nitho cysylltu trwy dy Apple TV neu dy iPad ti di deud, dwi gadael hwn adra o hyd, a reid y golau ffwr, sy'n actio fatha y prif ymenydd y tŷ mewn ffordd. Ie. Mae'n siŵr bod o hefyd yn rhywun sort of beth efo yr series o beth sa'ch ti gweld efo'r Nest a falle bod o'n dechrau dod i nabod patryma y teitha mynd a dod o'r tŷ, so mae'n gwybod bod ti'n cyrraedd y tŷ a ti'n gweld mewn ffordd lle sy'n gallu dweud ti'n dod fyny at y tŷ na i dechrau y goliadau ymlaen, so mae gen ti'r gola dod i fyny trws ffrant. Yndi, mae hynna yn yr app hefyd, os ti eisiau fod dod ymlaen pam ti'n dod yn agos efo GPS, a mae o'n gweithio efo'r Nest hefyd, so os ti yn dod adra, mae nhw'n gallu siarad efo'i gilydd yn dweud, mae'n dod adra, troi'r gres i fyny a dod o'r gola ymlaen. Nice. Mae werth gwylio'r fideos ar YouTube. Mae yna lot o bobl di reviewio nhw yn wahanol, ac o'n i'n skeptical am 2 flynedd dwi wedi bod fatha, ond dwi'n meddwl rwan mae'r technoleg wedi cyrraedd y pwynt lle dydy o ddim yn rhywbeth newydd, mae nhw wedi bod yn datblygu fo. Just costus, di o dal ar y funud. I gymaru efo bulbs safonol. Fydd oedd hwnna neith. Ond os ni wedi prynu bulbs, mae rhaid di cwyno, a dwi'n casau y bulbs oedd gynna ni yn y stafell fyw. Doedd just ddim yn teimlo'n neis fatha y bulbs hen ffasiwn, os a'ch ti'n deud. Ond rwan dwi'n gallu rheoli'r tymheredd ag ffaint o ola mae o'n rhoi allan hefyd. So mae werth o. Dwi'n gwybod, swn i wastad y person sy'n mynd, mae hwnna'n really fussy na, dwi'n eisiau beth fel that. Ond eto, fi hefyd ydy'r person, achos smyd o'n i fewn i tŷ ni ac popeth wedi cael ei wneud yna gan y bobl yna cynt, so mae gen nhw fel yr ridiculous fake chandeliers bonkers ma yn y stafell ffrynt. A maen nhw'n iawn, ond unwaith ti'n switcho, maen nhw'n dimmable, ond pan ti'n switcho nhw ymlaen ar y llawn, mae fel cael floodlights Cardiff City Stadium yn ti. A wedyn pan ti'n dimio nhw, mae jyst yn ei llygyd ti brifo, dwi fel, does dim lle. So dwi y person gweitha am jyst gennau fel 5 lamp wedi'w sprinclo rownd y stafell fyw just mwyn i fi tiwnio'r gole i sut sy'n ni'n licio fo. Just lot o lampau a stuff. Hwn ydy'r peth hefyd, I suppose, achos dros amser fysa'r cyfrifiadur sy'n reoli hynny gyd ar app a falle gallu dod i nabo beth ydy'r preference a falle. So mae'n gwybod pa bod ti ag Aled. Mae fel cael digital butler. Siarad yn rheina. Dwi'n edrych ar y tudalen Philips Hue, White Ambience Personal Wireless Lighting, gom bych eisiau edrych o fyny, a mae'n deud, people who bought this item also bought, a wedyn mae gen ti llwyth o bethau, yr Amazon Echo. Mae'n gweithio efo hwnnw fyd, yndi? Mae'n gweithio efo hwnnw. Sef Segway. Segway gwych, siarad. Ail darn o Teclyn sydd wedi cael ei brofi gan rhywun ar y tîm, ond amlwg dim fi, Bryn. Ti di bod yn siarad hefo Alexa yn yr Amazon Echo? Just i... dwi heb prynu un. Eto? Dwi heb prynu un. Sgynna'n rili diddordeb wneud mewn prynu un chwaith i... Ond dwi'n gwybod bod o'r rhestr Nadolig Sioned. Okay. So dwi'n gweld mi jyst eisiau speaker y syniad ydy bod o'n rhywbeth ti'n gallu siarad efo'n y tŷ a bod ti'n gallu deud efo do X, make Y, fath o beth. A'r mae gyd i cysylltu nôl i systema Amazon. So
yn America ar y funud, mae bosib fedra ti ddeud iddo fo Alexa, buy X. A mae hwnna gyd yn dod wedyn trwy Amazon, mae gyd yn cael i yrru i dy dydy. Dydy hynna ddim ar gael yn Brydain eto, ond fe ddoeth. Rhyw fath o sort of syniad bod ti'n gallu cael mynediad i'r web, ti'n gallu mynediad i gwybodaeth sydd o diddordeb i ti, heb gorfod ystod y ffôn allan, bod ti ddim yn gorfod cael dyfais yn dy law. So ti wan isio gwybod beth yw'r tywydd neu beth ydy'r traffic ar dy ffordd i waith. Ti'n gallu dweud, Alexa, what's the traffic like, fath o beth. Unwaith eto, fel y computer yn Star Trek. Ie, neu Jarvis. Dyn ni cael hyn o blaen. Neu Jarvis yn Iron Man. Mae'r stwff sy'n gael y Brydain ar y funud efo'r Alexa. Di limitio, achos fedra ti'n prynu pethau trwy Alexa eto. Achos o beth dwi'n ddallt. Oedd Iestyn di ffindio bottoms USB ma. Beth rhaid Iest? I fynd efo yr Alexa, ti'n gorau cael Alexa efo nhw, ti'n gallu ordro bwtwm ar gyfer unrhyw beth ti'n brynu'n amal, fath o so, nes I ffindio un ar gyfer babis. Durex. So, ti'n rhaid y bwtwm Durex ma yn ymyl dy wely di, a bob tro ti'n rhedeg, ar y fi yn rhedeg allan, ti'n just pwyso fo, a mam yn gwybod, send him a pack of 10 ribbed. So what? So ma, y syniad ydi fod ti'n scatro'r bytyma yma rownd y dyd i ar gyfer day-to-day items ti'n rhedeg allan o'n amal. Ond mae yn Mhrydain mae yna I fi yn weld fatha rhyw concept odd o prynu bob dim trwy Amazon. Just peidio ystyried cyn pwrcasu. Fi ddim yn hoffi hwn. Wel, y peth ydi, mae lot o'n nid o'r syniad o tynnu yr friction allan o prynu pethau. So, os ti'n mynd gorfod poeni amdan y syniad o ordro pwtwr golchi. Ti'n mynd eisiau meddwl amdano fo, os ti'n pwysio bwtwm, a mae'n troi fyny ar dysgu pan drws ti, ti'n gorfod poeni amdano fo. A mae hynny meddwl wedyn, fydd Amazon cael y tamad yna o'r farchnad. Dwi'n mynd gorfod poeni amdano fo, mae person yn pwysio bwtwm, dwi'n mynd poeni amdano faint mae'n gostio, dwi'n mynd poeni amdano faint mae'n pa mae'r aml mae'n dod, mae'n pwysio bwtwm a mae'r damthing yn troi fyny, gwych. Dwi'n mynd gorfod poeni amdano fo. Rhywbeth efo, os ti'n clytio ar gyfer y babi, condoms o bachu, be bynnag ti isio, ti'n pwysio bwtwm, boom, mae'n troi fyny drwy wedyn, gwych. Ti'n mynd gorfod poeni amdano fo. A hwnna, dwi'n meddwl, di'r sort o beth mwyn gobeithio efo Alexa, ti wan yn rhedeg allan o llefrith, ti'n dweud I Alexa, order me some milk, a mae'r stwff yn trefnu drwy wedyn. Ti'n gallu deitha fo I adio fo I dy shopping list. Ar y funud ydwys, ond yn y dyfodol, mi fydd o sefyllfa lle, mynd bod I adeiladu'r back end a bachu iddo fo gyd gweithio, mi fydd o sefyllfa wedyn lle ti'n gallu deud fo archeba llefrith I fi, a mae eitha llefrith trefnu. Ti'n gwachad ffilm ar y teledu, ti'n gallu deud gweithio drosodd, deud, Alexa, buy me a Blu-ray of Iron Man. Blu-rays? Ydy pobl dal efo Blu-rays yn y dyfodol? Jesus. Stream it to my TV, man. Red rays, neu be bynnag. Physical media. Y pwynt ydi, hwn ydi, mae nhw eisiau rhywbeth I tynnu cael gward o'r friction o gallu prynu pethau, achos dyna lle mae nhw'n neud I arian ydi trwy ti prynu pethau trwy nhw. So, rhaid sydd ydi bod stwff Kindle mor rhad ydi mae'r dyfais yn costio nesaf beth I ddim, mae nhw'n neud I pres trwy ti prynu pethau trwy gyda nhw. Mae nhw'n neud yr Alexa rhywbeth rhad, ti'n di wedyn yn gallu rhaid hwnna yn dy dyd I, a ti'n tynnu'r friction allan o prynu pethau. So sut o ti'n ffindio fo? Wel, eto, o'n i'n gweld llawer o pwynt yno fo, ond eto ti'n sefyllfa lle
mae gen ti hwnna yn dy stafell ti, so ti'n dechrau siarad amdano fo efo pobl eraill, so ti'n deud Alexa, a mae rhywun dyfais yn y stafell arall yn mynd bing bong, a ti'n dweud, shut up Alexa. A hynny'n ei peth yn mynd i weld dwan efo technoleg llais ma, mae Google yn debygol dod allan efo dyfeisiadau newydd nhw i'r tŷ yn yr wythnosau nesaf, lle bod Google yn hub y tŷ, bod ti'n gallu reoli yr gwylliadau yn y tŷ, chwarae cerddoriaeth yn y tŷ, a cael gwybodaeth, mynediad i gwybodaeth, a cael mynediad i'r stwff oedd Google Assistant trwy dyfais yn y tŷ. Mae Apple yn siŵr roed yr un peth efo Siri, bod y dyfais yn hub y tŷ, a fel ti'n agor y stwff ma allan, ti'n mynd i angen rhywbeth, rhyw hook i afel yn bobl. Mae Amazon efo rhywbeth weddol diddorol, di ffaith mynd i mwyn gallu rhoi hook siopa yn dy dyd i, lle ti'n mynd gorau poeni amdan ychwanegu rhywbeth i dy rhestr di, ti'n mynd i ddeud efo pryna hwn. Mae wedi wneud wedyn. Ti'n mynd i fod o sefyllfa lle ti'n mynd i'r siop efo rhyw rhestr sy'n hanner dy ben di, dweud, mae rhaid i fi brynu papur toilet, rhaid i fi brynu llefrith, rhaid i fi brynu bara. Ti'n mynd i ddod yn ôl wedyn ac yn dweud, shit, o'n i'n brynu bleach hefyd. Mae'r stwff yna mynd i, ti'n mynd i ddeud i dy Alexa di, dwi angen bleach, a mae'r bleach yn troi fyny bora wedyn. Y peth arall sgynno nhw hefyd ydi oherwydd fod Amazon, fatha o'ch ti'n dweud, yn berchen ar y Kindle, maen nhw hefyd yn berchen ar Audible, ac so mae'r speaker, ti'n gallu, wrth gwrs, ti'n gallu darllen llyfr chdi ar dy Kindle, ond ti'n gallu cario ymlaen o fewn Audible union lle nes di orffan darllen, ac wedyn ti'n gallu gofyn wrth Alexa i darllen y llyfr i chdi, a dydy o ddim y computer voice na, ond fod na Audible book di o. Audible recording ydi o. So mae'n darllen y llyfr i chdi. Sydd yn... Ti'n cysylltu fi pethau fatha Spotify a balli, so ti'n deud iddo fo. So oedden ni'n... tu o'n ni'n aros yn... Oedden nhw'n deud iddo fo, Alexa, play David Bowie. A bwff, oedd off i Spotify, ac o'na David Bowie dod allan o'r speaker mewn eiliadau. A mae'r eto mae'n cymryd allan y friction, a mae'n cymryd allan y traffath a'r syniad. Ti'n angen cael dyfais yn dylawd i cael mynediad i'r gwybodaeth. Mae'r gwybodaeth dod iddo ti yn yr un ffordd a ti'n ymdrin ar technoleg. So, os ti'n meddwl amdan stwff fatha Siri, os ti'n gofyn cwestiynau i Siri, mae'r atebion yn gyd dod i fyny ar dy ffôn di. Ti'n gofyn i Google, eto, yr un ffordd. Mae'r gwybodaeth i fyny ar dy ffôn di, sy'n really... Wedyn ti angen cael y ffôn yn dylawd i, lle mae'r Alexa stwff, mae'n ymateb i ti efo llais y dyfais yn ytrach na bod ti angen rhywbeth yn dylawd i. Dwi'n cofio ni wedi trafod hyn o blaen yn dod fel yr trippy, creepy agwedd ohono fo. Fi wedi cael ymlaen just tra bod ni ar y tech, sy'n mynd maen i bach o cynnwys wedyn, ond lluniau newydd wedi dod allan o'r Google Pixel, yng ngeiriau Super Furry Animals. Mae'r bil fel Pixel mewn game o Pong. Unrhyw un arall i gwrando ar Bing Bong? Lot. Dim yn ddiweddar, haid i'r gyfadda. Oedd Bing Bong yn thing bong yn tini dros yr ha achos yr pêl-droed ac oedd Llewn obsessed hefo mynd mlaen yr Apple TV, gwachod y fideo na drosodd a wedyn trio wneud yr tricks pêl-droed fel oedd y furries yn wneud. Dwi wedi mynd off ar sangiad, ond yn ôl yn ni mae be mae pawb yn trio galw yn iPhone killers eto? Ydy hwnna dal yn beth? Probably. Pwy sy'n gwybod ebyn nhw ansionet, pwy sy'n gwybod? So, ffôn Pixel, Google, mae'n edrych yn hyfryd, mae'n edrych yn neis. Iestyn, just pa mor flin wyt ti hefo hwn yn gyffredinol? Mae edrych fel iPhone, mae trio bod yn iPhone, sbia, mae apps nhw'n edrych fel Apple apps. A dyna di beth, dwi'n meddwl fod Google
ag Apple rwan, dos na Microsoft i'w glwad i mwy nice. Maen nhw wedi stopio. Mae BlackBerry di diflannu wan. Mae BlackBerry di mynd. So, dos mond Google. A dwi'n meddwl fod mae mond Google a Apple sydd wir ar ôl. Yn hytrach na reid gadael Samsung pigo fyny'r pres i gyd, yn neud y ffôns Android ma, mae Google di penderfynu, oce, da ni wedi cael hwyl yn neud y peth Nexus ma efo cwmni eraill. Da ni wedi managio adeiladu cyfrifiadur Chrome Pixel sydd eitha da efo build da, ond mae'n beth drud. A rwan mae'n mynd amdan yr un teip o beth, ond efo ffôns. Ac fel mae yr OS yn datblygu gyn Google a gyn Apple, maen nhw i weld yn mynd yn agosach at ei gilydd. Lle mae Apple yn dwy'n pethau gyn Google a Google gyn Apple. A o fewn lluniau yr pixel ma, os chdi'n dangos o'i rwy'n ar y stryd, normal, os chdi'n gofyn, be di hwnna? Os nhw'n deud iPhone, efo FaceTime arno fo, ac efo iMessage, ac efo'r Photos app, ni'n cofio be arall oedd yn edrych yn debyg iawn yna fo. Ond mae o'n anodd iawn gweld wahaniaeth rhwng y ddau rhan. O ia. So, peth sy'n... O'n i'n gweld y weld diddorol di, mae Google i weld wan yn trio bod yn... Mae nhw wedi gweld un o'r resymoedd Apple mor cael gymaint o hwyl efo yr iPhone. Di ffaith o'n wedi sylweddoli, ti'n creu un dyfais, ti'n creu un set o meddalwedd yn efo, a ti'n cadw gafel ar faint mor hawdd ydy diweddaru'r y meddalwedd. Ti wedyn yn gallu neud lot o bres allan hwnna, a ti'n gallu cael mynediad i'r marchnad anferthol. Ti'n gadael i bob un cwmni dan yr hael datblygu yr dyfais. Ti'n mynd i cael yr unig traffaith oedd Microsoft gael, lle oedd ydy mae o pob man, ond mae pobl yn rhedeg canodd y fersiwn gwahanol o'r meddalwedd. Yeah. So, wan, mae nhw'n edrych dweud, oce, da ni'n cadw gael... da ni'n mynd i greu dyfais yn hynna'n. Da ni'n mynd i reoli faint mor hawdd ydy cael yr update allan. Da ni'n mynd i reoli be mae pethau'n edrych fel a'r farchnad ti'n gallu prynu'r apps trwy fo. So, mae nhw'n cadw mwy o gafel ar sut mae pethau'n mynd i weithio. Eto, mae nhw'n dysgu gyn Apple. Ond fod dwi'n siŵr fod nhw'n pissed off am fod mae iOS 10 newydd oedd allan ac mae'r media yn neud fuss massive dros efo ac wedyn mae'r iPhones newydd oedd allan mae'n neud fuss massive dros hwnnw ac wedyn mae Android be di'r un diwedd 5, 6, 7 dwi'n mynd gwybod ac does am byd amdano fo oherwydd does am un ffôn yn mynd i chi gael o'n syth bin oherwydd does am neb mynd i ddeud so ti'n cael mae'n gyda i y Nexus 6P ges i y saith yn weddol handi a mae'r stwff diddorol nhw mae Apple Pay yna fo mae gen ti Android Pay sorry oh fuck mae'r bloody bullet bourbon ma'n dechrau gweithio nhw. Mae Android Pay efo, mae gen ti y stwff yr alo yn dechrau dod, mae Duo di dechrau dod arno fo. Mae'r stwff diddorol newydd mae gyn dod allan, ond mae gyd really ond o diddordeb i'r nerds allan yna sydd yn isio trio'r stwff newydd. Dyna oedd y broblem, doedd y siopa Vodafone i pwy bynnag Phone Warehouse ddim yn gwerthu'r Nexuses. Oedden nhw eisiau rei, oedden nhw'n gallu gwneud mwyaf o profit arnyn nhw, a doedd ddim profit yn neud ar y Nexus. So doedd nhw'n pwysio nhw. So dyna pan dwi'n meddwl fydd y Pixel ma o fewn yr un pris ar iPhones. So hyn di'r peth hefyd diddorol di. So o'n i'n gryndo i This Week in Google, ac o'n nhw sôn, mi fysa na... So dydy Google i weld ddim yn cael gwarad o'r brand Nexus. Ie. Maen nhw'n cadw'r Pixel ar Nexus. Y Pixel fydd ar wahân. Y brand ar gyfer y person arferol a yr Nexus fydd ar brand ar gyfer y datblygwyr i gyd. Ie. So ti'n Joe Average
fydda ti'n prynu'r pixel, os ti... A ddim yn clywed yn byd am y lleill, ie. Ac os ti wedyn yn datblygwr, ti wedyn yn cael mynediad A i'r Nexus. A mae ti'n gweld wan, maen nhw wedi gyrru nodiadau allan, mae'r apps Google i gyd cael ei brandio o dan y G-apps mae gyd. Maen nhw'n trio bod yn well ac yn mwy ofalus ar sydd mae'r apps mae gyd yn edrych ar ei dyfeisiadau nhw. Mae'n eitha tebyg gwylwn i mwch chi bach bydd y Chrome brand yn diflannu i gyd o dan yr Google browser fydd o yn ytrach na Chrome browser. Fydda ti'n gweld pethau... Felly i ryw radd fydda ti'n gweld Android yn diflannu o dan yr banner Google. Mae just yn Google Phone. Oherwydd fod Google yn subsidiary o Alphabet rhan. Yn union. Ie, be ydy hwnna? Ti'n gallu neud fel Idiot's Guide? Mae cwmni enfawr... Google... Ie, go on, yes. Yr cwmni mawr ma o'r enw Alphabet oedd Google. Ond rwan, maen nhw wedi newid i enw nhw o Google i Alphabet a di newid Google i fod yn gwmni bach o fewn Alphabet yn rhan fel rhan o'r rei eraill gyda nhw fatha Nest a be bynnag arall sydd yn... So Alphabet ydy'r rhiant a Google wan ydy'r plentyn. Got it. Ond mae pobl dal yn mynd, Google di'r cwmni masif, cos Google oedd y cwmni masif. Ond mae o just yn neud sens o ran tax ydyn nhw'n rhywbeth. Dyna sioc. Dim di weld wan toman o dyfeisiadau newydd. Dim di debygol o weld tablets newydd, Chromebooks newydd, a ffona newydd. Da ni'n sicr o weld ffona newydd yn y dyddiau nisa wan gen Google i gyd yn ceisio manteisio ar y datblygiadau caledwedd newydd a'r meddalwedd newydd o fewn Nougat Android 7 y fersiwn newydd a mae'n debygol o gweld mwy o bwyslais ar pethau fel VR ac augmented reality a ti'n dechrau gweld lle mae Google hyballu'n gweld y 10 mlynedd nesa, 5 mlynedd nesa mewn meddalwedd ydy'r syniad bod nhw'n gallu cael yr assistant newydd, dwi'n gweld stwff fel yr assistant mewn alo, y syniad bod mae gen ti rhywbeth sydd yn ista tu ôl i dy negesuon ti efo dy ffrindiau ac sydd ti'n dweud, dwi angen ffindio rhywle i fynd am fwyd efo'n ffrind fi lle ti'n gallu so ti'n mynd switcho trwy apps i gyd, ti just yn neud o gyd o fewn y messaging app. Mae'r gwybodaeth i gyd o fewn pa bynnag context ti yn y dyfais. A eto, byddi di gweld hefyd dyfeisiad yn y tu, lle ti'n gallu siarad i'r dyfais yn dy dyd i dweud, dwi angen gwybod dwi angen gadau i gwaith. Mae'r dyfais dweud, mae traffig di gweithygu ar dy ffordd i dy waith. Gad wan i ti gallu cyrraedd mae amser. So mae'r trend yma yn mynd yn ydy, yr personaleiddio, yr treiddio fewn i dy stwff personol di. Ti'n ma be, nhw'n i ddim ffricio allan amdano fo? No. Dyn ni di neud hynna, digon mewn rhyfynnau o blaen. Dyn ni di neud hynna. Please go back and listen to the other. Wel, sicr, mae'n mynd i ddod i'r sefyllfa lle, so mae'n Helen sy'n bod efo alo bod Google cadw gwybodaeth o negesuon. Dwi'n meddwl, os erbyn hyn, dyle fo pobl yn gwybod, os ti'n mynd efo Google mynd trwy the shit, delio efo a dos ar Android, a dau head first in, a os gen ti unrhyw owns o dan yna chdi'n poeni amdano, o ti'n mynd am Apple am fod yna, maen nhw'n spoutio amdan o hyd amdan your privacy is important to us. A fi yn bersonol, mae lle yn y canol lle mae bob dim yn gallu fod yn hapus, oherwydd y broblem efo Apple ar y funud ydy fod maen nhw wedi updateio i software i gyd ar y desktop a y ffôns a falle. Ac mae photos wedi dal i fyny fo be mae Google Photos yn gallu neud a sganio'r gwyneba a falle. Ond, os ti'n
mynd i fewn iddo fo ar dy ffôn, a ti wedi dweud, ia, fi di hwn yn y lluniau yma, ti'n mynd i dy laptop wedyn, ac i'r un catalog o lyniau, dydy o'n abod na chdi ydi hwnna, am fod ti wedi deithio fo'n fyna. Mae o just yn byw ar dy ffôn, ti'n gorau deithio fo eto ar dy laptop. Lle fo Google, ti'n deithio fo'n un lle, mae o'n bob man. So, mae hynna i fi yn, tybod, mae rhaid i Apple lleihau fod dipyn bach mwy slack ar ei thing, a mae rhaid i Google eich tynhau mymryn bach ar ei thing. Tybod? Sôn am y dyfeisiadau mae gyd, yr Amazon Echo, y Dot, rhaid i gyd, fel speakers ydyn nhw. Ydych chi'n credu bys nhw'n gallu chwarae Radio Cymru mwy? Alexa, play Radio Cymru mwy. No, I'm sorry. Mae gyd yn mynd i wneud efo... Bryn, segwe oedd hwn. Bryn, segwe oedd hwnna. Mae Bryn i'n meddwl i'r accent o. Mae'n cool. Cos y Bryn actually fel, wel, mae hwnna'n swnio fel cwestiwn. Dwi angen ateb y cwestiwn yna. Theoretically, it could in subquantum mechanics. Totally work. Ond Bryn, dwi'n gwybod bys y ti di ateb y cwestiwn na'n really drylio. So fi'n diolch i ti. Mae'r off y wagon o fa, de. Mae'r off y wagon o fa. No, mae'n ffain, cos o'n i just yn mynd, llai ddim wneud un smooth fan hyn, llai totally ddim wneud un smooth. Gyfi just wneud un really bler. Oedd o'n mor fler oedd o swnio fatha cwestiwn. Yna di'r problem. A ni fel, oce, ti fi wneud o mwy presentary. So, Bryn, yes dyn. Dych chi'n credu... dwi wedi bod yn bersonol yn gwrando ar bach o Radio Cymru mwy, gan bo fi'n person bach lwcus sy'n byw yn y deddwyrain ac yn gallu cael o ar fy dab yn fy ngegin. Gwasanaeth alternatif Radio Cymru sy'n gret achos dio ddim yn llawn newyddion, allai actually gwrando ar radio yn y bore eto am y tro cynta ers Brexit. Dwi ddim yn goffo gwrando ar... Wirioneddol, dwi wedi deud hyn o blaen yn do. Pen yn y tywod. Nes i newid i Radio 3 am bore just i cael o roth ar fucking Today program. O dweud, fi oedd yn... Allai ddim hyd yn oed. So mae'n gret. Pe wy'n controversial am dar Radio 3 oedd bach before 7. Pam fes ti eisiau'r perfect mathematic? O pobl yn deud iddyn nhw. Pa bod ni'n concentratio ar y fo, pa fyrra ni'n cael Elgar before 11, fath o beth. Rhywbeth i gwyn amdan de. The interwebs were going crazy. Hwna di'r controversial am Radio 3, di'r ffaith na bod... Tipyn bach cyn saith. Yes, dyn! Athro Lithgar! Oh my god! Well... Dyna dwi'n ni'n dweud wrth o wraig cyn deffra. Tipyn bach cyn saith. Oedd hi fel gret, Radio 3. Da ni'n cael bach o'r insight bod ni bywyd iestyn o'n dwi'n meddwl. Bach, I love it. So, Radio Cymru mwy, briliant. Dim newyddion. Wel, heb ond am Caryl. Fel person sy'n byw yn Llundain, Sioned, sydd ddim rili efo mynediad haws i DAB. Wel, yes dyn. Os oes gen ti'r iPlay Radio app, mae o na. Mae o ar y dial ar yr iPlay Radio app. Mae'n bottom, mae'n briliant. Ti jyst yn hytrach na mynd clockwise, jyst gael anti-clockwise, nôl heibio CBeebies radio, a mae o na. Be di'r syniad felly, Sioned? Be di'r syniad? Y ffaith ydi, nad wyt ti'n gallu plesio pawb, yr whole S4C/Radio Cymru sefyllfa na o ti'n methu plesio pawb. Dwi ddim yn dod o unwaith eto, barn heb wybodaeth, trademark. Trademark aglediad. Ydy y ffaith bod ni'n mynd i... Dwi'n lyfio gwrando yno fo, achos mae o fel yr hen, simple, breakfast shows, Caryl a Daf, kind of job. Am newidiwyd o wedyn i fod yn news heavy, Nicky Campbell bullshit type of beth newyddion style yn do. Which doeddwn i ddim yn fan o, achos dwi ddim yn fan o unwaith eto, barn heb wybodaeth, dim barn heb wybodaeth, ond good god, erbyn i ti gyrraedd taro'r post, dyna beth o, erbyn... O, just fel y haglediad yn y byd go iawn. Hwna di hook taro'r post, ydi barn heb gwybodaeth. Does dim arlliw o newyddion ar byd go iawn
o be dwi wedi gwrando, a dwi'n gwirioni arno fo. Mae just yn tunes, bants, Facebook Live, joio, really joio fo. Mae gennym ni hefyd cwpl o rhaglenni mo ni wedi gwrando nhw, oedd mwy o rhaglenni fel really, bron bod fel rhaglenni ieuenctid, oedd un rhaglen amdan Mari Gwenllian, dwi ddim yn cofio enw hi, ein artist, ac oedd hi jyst yn llais oedd enw'r rhaglen, ac oedd hi jyst yn siarad, oedd hi a bardd yn siarad, mae hi'n neud pob peth yn weledol, ac oedd o'n neud pob peth yn ysgrifenedig, a'r ffaith, bys hi wedi gwirioni ar darllen nofelau a pethau, ond bod hi'n dyslexic ac oedd o fel, ond dwi'n meddwl gymaint mewn geiriau, ac oedd hi'n meddwl, a just hwnna, a tunes rhwngtho fo, just trafod deallus, diddorol, a nhw wedi bod yn cael mixes gan fel DJs a pethau, just am 10 gloch bore, a mae'n really ddiddorol, a dwi'n enjoyo fo. So beth ti'n dweud ydi, stwff deallus, so dos am lle i'r haglediad ar... Nope. Bydych ni'n dweud dim lain yn hwyr yn nos pan mae'n neb yn gwrando. Syniad eitha tebyg i beth da ni'n neud anyway. Eto mewn rhywbeth. Come on, yes, faint o bobl sy'n gwrando? Come on, man. Beth yw'r latest viewing figures ni? O feddwl bod na neb yn gallu gweld ni? Probably 300, dwi'n meddwl. Sim. Beth i problem y bobl ma? 300 bobl. Ydy hwnna'n all time? Ydy hwnna'n all time? Neu ydy hwnna fel rhywun diwetha? Yes, Sim mawredd. Dych chi'n ddiolch y bobl. Mae mam a dat yn dweud, dwi'n trio gwrando. Dwi'n trio gwrando fo. Dwi'n delitio fo bob tro am ryw reswm. Ia, fe traim rhoi fyny efo'r gog na sy'n rhegi. So ie, na, gennau deimlad bod Casa Paz yn eitha saff oedd ni o ran skills darlledu. Efo'r radio Cymru mwy, swnio'n awesome yn ffaith. Mae nhw'n trio gweithio i be mae'r pobl isio. Ti eisiau rhywbeth ysgan y bore, does? Ti'n defnyddio'r gair trio na, a mae just yn poeni fi, mae'n mynd i fod yn un o'r things ma lle mae'n teimlo'n niche achos ti'n mynd yn gallu cael o'r DAB yn y ddwyrain, neu ti'n gallu cael o'r rap. Ond dwi'n nabod gymaint hynna fo DAB, really. Os dwi'n gwrando radio, mae o trwy'r iPod neu'r iPhone i fewn i'r speakers. Dyna di'r gobaith. A ti'n reid o'n ar gael i mewn medium lle mae pobl ifanc, really, efo mynediad i'r technoleg sy'n gallu gwrando, really, so ti'n sôn amdan. Fi'n rili gobeithio, achos mae o fel, hai fi ddeud, mae o yn amlwg wedi'w eimio at bobl, swn i'n mynd ryfflyd i bobl ifanc, bobl tech savvy, sydd wedi mynd i gymryd yr effort i chwilio fo allan, a nhw ydy'r bobl sydd ddim just yn mynd i eistedd na, yn cymryd y bloody newyddion regurgitated, ti yn droi afiach sydd ohoni. Sorry. Dwi'n sy'n trio cofio yr amser oedd wedi bod ar taro'r post a falle. Y stwff bod yn trafod. Y we a balli. Ie. I know. Fi'n teimlo'n really embarrassed achos bod pyn hyn ma'n mynd, da ni'n gwybod bod ti'n arbenigwr ar y we. No. Dwi'n defnyddio y we. Dwi'n siarad shit amdan y we. Mae'n wahaniad ar y we. Siarad shit am y we ar y we. Bob mis. That's what we do. Yeah. Yn bloody lyfio. Barn sydd gynnau, ddim arbennig. Yeah. Barn heb wybodaeth. So Bryn, dwi'n really derio ti wan, fori. Ys gen ti data plan de, pan ti ar dy gomute. 7 o gloch o bore ymlaen, switcha bach o Carol Parry Jones ymlaen, bach o trippy profiad yn cedda drwy Llundain, gwrando ar Casa Paz. Un o'r peth dwi'n neud weithiau, just i sort of hwnna'n hyn, ydi chwarae, pan dwi'n rili fatha, yn teimlo'n, dwi'n hiraethu amdan fatha bod yn ôl yn Llanino bachu. Mae gynna i chwarae tre chwerw ar yn iPod i, so dwi'n chwarae Carol Parry Jones yn canu chwarae tre chwerw.
Mae'n really sad. Ie, na, mae'n rhywbeth amdani llais. Mae hi'n un o'r bobl lle dwi just... Na, dim sad yr anti, ond fel, mae hi'n un o'r bobl dwi'n... Mae'n really weird, dwi'n eitha fanboy o, achos mae hi fel y gosas gennau, di fel... I know! Mae fel 80s TV royalty. Mae fel, ti'n ma, y sila Cymraeg... Na, mae hwnna'n really offensive. Na, ddim sila Cymraeg. Ond just fel... A, cos bod fi'n gweithio mewn swyddfa cwmni teledu, weithiau mae hi'n cerdded trwy'r swyddfa. A wedyn dwi just fel... Siwrt. A mae hwnna'n Cerdded trwy'r swyddfa ta gleidio trwy'r swyddfa. Gleidio, just yn bod yn cool ac yn clwydian ac yn, ti'n mo, just, cool. Na'r thing, ti'n mo, achos, problem ydi efo fel celebs Cymraeg fel, ti'n gallu sort of, esgus bod ti'n helpu nhw, maen nhw'n siarad Cymraeg, mae'n ffain. O be dwi wedi gweld, does am ffasiwn beth a celebrity Cymraig, oherwydd ti'n nabod i brawd nhw neu mam nhw, neu... Neu mae'n trech efo'r geimdar neu rhywbeth. Ei, dwi'n gwybod bod hyn hollol off-kilter, ond rwan bob rhifin dwi'n mynd i fod yn updateo chi ar y random ridiculous podcasts dwi wedi ffindio eto. God, ti wedi ffindio mwy i'r hynny? Dwi wedi cael trwy'r reidrwydd eto. I love it. Oce, dwi wedi ffindio fe gachaf chi na I shh you not, boys. Mae'r un dwi'n gwrando ar rwan yn 9-hour podcast. Dwi'n teiri na audiobook mae rwy'n ydi accidentally rhoid ar iTunes ydi o. So, enw'r podcast ydi The Secret History of Hollywood. So, mae hwn, so dwi dal ar yr sort of, like, vibe ma o fel, sort of, golden era. A yr season cynta ydi The Adventures of Alfred Hitchcock. So, mae basically fel gwrando ar audiobook biography Alfred Hitchcock. A dwi'n fatha be, podcast wrthnosol yr beth, a dwi'n disol. Na, oedd o'n fel Apple Pick Best of 2015 neu rhywbeth. A mae'n really, really dda. Mae ddim yn chwilio dda. Basically, biography dda. Dwi ddim wedi edrych fyny, dwi wedi darllen fyny fel yr hanes, y boi sydd wedi sgwennu fo, mae'r boi'n lleisio fo, ond mae fel audiobook hefo clips. A mae'n fabulous. Ond mae hefyd, nes i tair mlynedd o coleg, a nes i ddim Hitchcock o gwbl. A mae'n rhaid bod o'n cael ei adegau lle mae o'n boblogaidd a di ddim eto. Ond mae Vertigo, dydi cael ei bleidleisio ar Sight and Sound ffilm adegawd. So, nes i sylwi bod ti'n mond y gweld o'n tro gyntaf wythnos. So, a ni wedi gwachio do, ac ni'n meddwl, oedd yng ngwri a fi, oedd ni wedi gwachio do, ar y diwedd troi'n gilydd yn mynd, shit, oedd o. Ni'n mynd joio. Really? Is she really mwynhau? God, chi'n ffa. Is she really mwynhau? Na, ti'n gwybod pam? Mae gwachod Vertigo fel menu yn 2016 yn really profiad od, achos y rheswm ti'n gwachod o ydy ti'n gwybod yn iawn, mae o basically psyche Alfred Hitchcock wedi sort of peelio ar agor a rhoi o dy flaen di, a mae'r podcast mae'n really agored ynglyn â'r ffaith o fel dyna be ydy Vertigo, hwnna di fel, a dyna pan bod Sight and Sound magazine yn hoffi'r ffilm Vertigo, mae o'n Alfred Hitchcock yn rhoi di enaid ar y sgrin mewn ffordd cinematic iawn, ond mae o'n really troubling i watchad fel merch, achos wyt ti just fel mae hwn yn just horrible, manipulative, anghynes, a dwi'n gwybod bod ti ddim fod yn enjoyed y holl ffilms, ond oedd i fi ddim wedi taro 12, allai weld y grefft tu ôl iddo fo, allai weld y real cinema sydd wedi mynd fewn o, ond neithiwr gwachod Rear Window, brilliant, a wedyn o'n i just fel, fi'n deall o, so mae'r rhifin dwi'n gwrando rwan yn 9 awr, mae'r 2 rhifin gyntaf yn 5 awr a 4 awr yr un, so mae'r gyfres ma yn anhygoel o hir, a mae hon yn greit os wyt ti ar daith tren thernol o hir, ond mae just yn trippy bonkers. Dwi'n newydd cyrraedd y darn amdan Psycho a fel be oedd ysbrydoliaeth Psycho, a ddim fel trigger warnings yn y byd anna fo, so ni just yn eistedd na'n mynd, god, mae hwnna'n afiach. A'r stuff sy'n dod o fyny, lle ti wastad wedi meddwl bod Hitchcock just fel rhyw joke bron o bod erbyn hyn, o ti'n edrych yn ôl a ti'n mynd, actually na, mae yna seicoleg trwm, tofn, tywyll iawn yn fo. So, The Secret History of Hollywood oedd hwnna, yr un diweddara i wrando ar.
A dwi dal yn chwilio amdanyn nhw mwy. So, fydd o fel y yes test, ond Sean's pod. Dyn nhw'n sôn amdan North by Northwest, hefyd? Yndi, mae hwnna wedi bod, ond oedd hwnna fel lle oedd y studios wedi deud wrth Alfred Hitchcock, ni jyst angen i ti wneud y ffilm mwyaf Hitchcockian erioed. Dyn ni angen glitz, glamour, suspense, spies, locations, Cary Grant, excitement, chases. So oedden nhw just fel, Hitchcock fel, fine. Mae'n neud hwnna. So, just rhwch loads o bres i fi, so mi'n atho. A dda'n really, so oedd hwnna'n, mae fel, erbyn diwedd i yrfa fo, oedd o'n dechrau, dim pastisio ei hun, ond oedd nhw'n gallu dweud, I'm going to make a really Hitchcockian film. Iddo fo'i hun. So oedd hwnna'n, iddo fo'i hun. Ac lle oedd y Vertigo, basically, fel fantasies rhywiol o ar sgrin, kind of thing. Anyway. Mae'n really ddiddorol, ond mae'n effernol o hwyr. Y podcast, dwi wedi pigo fe diweddar ydy'r TV Talk Machine, a dwi'n sôn hanner mor dda beth ti di fynd. So, yr chief critic ar gyfer Hollywood Reporter yn siarad amdan beth sy'n mynd ymlaen yn y byd teledu. A mae'n really, dwi wedi grydu yr unwaith diweddar, ffrind i fi yn pwyntio fi ato fo, ac dim ar yn sôn am y ffaith yr trend blwyddyn yma i weld efo teledu newydd ydy stwff teithio mewn amser. Mae'n rhywbeth rhyw 4 neu 5 gwahanol sioe efo time travel yn dod i fyny flwyddyn yma. Hwyr ydy'r thing tro yma. Zombies oedd o flwyddyn dwytha, time travel tro yma. Ac mae'n basically mynd trwy dweud, dyma beth sy'n rili gweithio yn y sioe, beth sy'n ddim yn gweithio yn y sioe. A mae'n actually weddol diddorol, ond dwi'n hanner mor fatha cerebral a beth i'r sort of thing ti'n sôn amdan. Wel na, dwi'n credu bod dwi'n really licio mynd really in-depth fewn i bethau. Boys, ydyn ni'n dirwyn i ben. Yes, dwi ti wedi cael chance i wylio unrhyw beth oedd ar dy restr. Yes, trust. Be oedd o? Just po peth, just like unrhyw beth, a gen ti fel list o notes. Dwi hanner ffordd trwy Narcos episode season 2 rhan. So dwi'n trio cael trwy hwnnw. Sydd yn anhygol. Narcos. Dwi'n cytuno ti, mae'n brofiad, ond mae'n rhaid fi ddeud, mi stopwyd gwachio do yn tini, achos mi ffigrwyd allan, mae just lot o trais o sex wedi'w stringio ti gilydd efo plot minimal iawn o ddo. Brilliant. Gymai hwnna. Noson allan yn dre. Drugs, ladies, moustaches mawr, dre. A beth mewn Spanish? Be arall ti angen? Dwi'n ganol recordio am fod dwi'n mond i gweld season cynta Mad Men. Mae bob season yn cael ei recordio gyda fi ar y funud ar y box oherwydd gyda fi beth i'r channel AMC. AMC? AMC. BT TV a AMC. Dwi'n newydd gadael BT. Diar. O goffe si. O'n i wedi bod yn gordalu nhw am 3 mlynedd achos bod fi'n idiot. O'n i wedi bod yn dweud, well, this internet plan, this broadband plan is out of date now since 2013. Have you been paying the same? Yes, I've been paying the same rate since 2013. Ooh, right, we can definitely get you a better deal. Can you mynd? Can't you backdate it? Can you just not have charged me something ridiculous? Ti'n gwybod beth o plant bach, a theori fi fel, dwi'n rhy nacyd i fynd i wneud yn siŵr bod fi ddim yn talu stupid amount o bres. Fi just eisiau cysgu. Beth bynnag. Dwi'n holl randawyr ni ddim angen clywed hynna. Dwi'n falch iawn. So dwi'n gobeithio'r report ar Mad Men, just 5 mlynedd yn hwyr gen ti. Mae hwnna di'r winter viewing fo'r whisky. Nice. God. So... Dwi'n addo cael drinks gwell ar gyfer rhywun nesaf hefyd. Wel, nes i sori fyny Glasgow dros y penwthnos. Si hedon fyny bora dydd Gwynar. Ac ddim nos o'r fawr allan nos Wenar. Ar dy jet?
O ie, just the private jet fi ar Learjet, o'n i just ar champagne a bod math bydd oedd yn wych. The Marks jet. Oh, yeah. Hey, it's not just a jet, it's an M&S jet. Yeah. Oh, yes. Na, nes i, o'n i fyny, gyda ni nos o fawr allan yn Glasgow nos Wener, diffro bora di Sadwrn. Oedd i'n dweud bora di Sadwrn, 10 gloch di Sadwrn. A fi Peter yn dweud. A dyn o fi a met fi, i ddyn gyd, fel, da ni'n mynd i symud o gwbl. So, o'n i fan dal i fyny ar Luke Cage ar Netflix. No way. Dwi wedi dechrau fe ta. Gwely, oedd o gret. Ti'n ma beth, dwi heb watcha Jessica Jones, ond mae a lot o'r sôn ydi, ti ddim angen gwybod. Na, ond fys ni'n gwylio Jessica Jones. Jessica Jones. Yeah, anyway. Yeah. Dwi'n meddwl, sa ti'n mwyn a ddim yn gallu cael get away efo peidio gwachio Daredevil Series 2. Yeah. Ond sicr Jessica Jones. Ond dim eich fel binge. Oh, God. Gwylio fo... Ma'n... Eich Dwi angen warnings trais ar hyn o bryd. Mae o'n... Super treisgar! Nes i straffaglu efo Jessica Jones. Yeah. Dwi angen bach o shield bach, achos bo fi'n byw mewn byd o bobl bach ar hyn o bryd. Episod cyntaf ta Eileen Jessica Jones yn hard going. O ia. Nes i straffaglu efo'r gyfres i gyd i ddweud y gwir. O rhaid i fi wylio nhw fatha un bob yn el diwrnod fatha beth. Oedd o'n tough going, ond oedd o werth neud chos oedd o'n mor dda. Am fod mae Doctor Who mor ddrwg yn efo. Oh, god. Lot o bobl wedi dweud hynna. Dwi'n just bach o, dwi'n mynd credu bod fi eisiau spoiler David Tennant yn hynna. Hyd yw'r peth weird ydy, i ryw radd ti sort of dechrau fatha dweud, ti sort of gweld sut mae di endio fyny yn y sefyllfa yna. So, mae'n weird ffordd, mae nhw wedi gallu neud o allan i fod yn berson. Ti dal gas gyn ti pwy ydi o, be mae di'n neud. Ond ti dal o sort of fel, fath o beth. Ond, ie, mae'n resymeg yna. Reit. Oce, hei, dwi'n cedi falle nhw'n i flipio'r haglediad rown tro nesaf, nhw'n i wneud yr TV reviews i ddechrau fo. A wedyn nhw'n i mynd fewn i fel attack. Llawar mwy fatha qualified i sôn amdan teledu. Y TV reviews na gyda ni am attack. Llawar mwy qualified. Ei, dim just barn heb wybodaeth, ni actually gweld chydig o'r stwff yma. Dwds, wrandawyr, cyd-gyflwynwyr, dwi'n credu bod hi'n amser i ni ddod ar sesiwn hon i ben. Mi fyddwn ni yn ddiolchgar iawn i chi am wrando. Os da chi eisiau rhoi shout i ni, mae hana'n wych hefyd, ond dim angen. Nw'n ni just cadw ymlaen i yfed ar ben yn hunain yn y basically a therapy session i'r trainer ni. Mae'n gret, mae'n lod, a da chi jyst gofio gwrando nhw fo. Unwaith eto, diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Fyddwn ni nôl mis nesa, fo llwyth mwy o bethau, dim just barn heb wybodaeth. Dwi'n siŵr fyna rhyw fath o wybodaeth a profiad ydi cyrraedd erbyn hynna, boys? Probably. Bath fyna. Fydda i di blasu lawer mwy o whiskies erbyn hynna. Diddorol. Ie, a dwi'n fydda i'n sicr wedi cael rhywbeth gwell na like second-rate ginger wine. Dio ddim hyd yn oed yn Stones. Mae'n just fel... A fydda i di cymysgu martini yn hyn. Cracin. Reit, ar y nodyn classy yna. Fydwn ni hwyl am y tro. Diolch am wrando, a welwn i chi mis nesa. Ta-ra! Ta-ra!